Lamka Talk ngaina entute tengteng na vek un chibai. Tuni'n a Paite Zaiawi Pawl i chih PZP toh kisai houlim le i chi a. Huailou in a PZP in a maban a hiai award tuamtuam hawmkhiatna bang le ana neih sawm uh ahihmanin a, hiai tungtang bang le i theih ut tampi om ahihmanin a amaute toh houlim le i chi a. Tuni'n a hiai ka kiang a heutupa V Nunlian, PZP a secretary hong tel a, huan a, a pam a heutupa Mung Guite, amah leng assistant secretary ahi a. Amaute toh hiai PZP i chih Paite Zaiawi Pawl kha bangchibang a hong kiphutkhia, bangchibang a kal ana suan tou ua chihte bang le i theih utte lak a tel ahihmanin a houlimna saulou in a i nei di. Tuni hun hoihtak non piak theih ziak un a na tungah kipahthu ka hon gen ua. A masapen dingin a PZP a hong dinna san maw, huan a PZP in a tup leh ngimte bangbang khong ahi dia? Gen dan tuamtuam om mahleh houchik ahi a. Hun paisa a kum chiah ka thei kei a. 2005, 2015 lak in ka thei a. PTC toh YPA, SSPP leh Paite sunga pawl om tuamtuamte khatvei kikupkhawmna ah Paite lasa pawl bang, Paite numei pawl bang dinkhiak hoih ahi chi in a ana kikum ua, huai pen mohpuakna a piak uh om hi in a ka theisim a, hileleng a hon sepkhiak chiah louh ziak un awlmohna toh 2018 May ni 9 in a YPA headquarters in a a hon phutkhia a. A hon phutkhiak ma un a kikupna tampi heutute toh kei bangin le ka na nei a. I nam sunga la sak a hoih dan, lasa pawl om a hoih dan, leh kihuaikhawm a poimoh dan khong kha ka na kum zel ua. Huai banah a tup pen ahihleh Paite mi lasa siamte bangchi dop sang di, a stage di uh bangchi leh bawlsak di, ahihkeileh amaute'n lasate'n a bangchi leh ma sawn zaw thei di chih kha a tup ahi mai a, a motto dingin le la a nam khansak chih kha ahi a. Huaiziakin PZP in a a tup pen chu i nam sunga lasa mite dop sang. Huai nam khang i chihte kha la a khang, music a khang mite hi nak nak un chin. Mi tamtakte'n a nam khanna tuh music a a teh theih ana chi gige ua. A dik mahmah, huaiziakin a la a nam khansak chih kha tup leh ngim toh hong ding khia ahi. Aw, mi khenkhat in kha Zomi Artist Association maw, ZAA i chih kha a om ziak a, bang a hiai PZP hong poimohna chih khong maw, gen leh sak om neuhneuh a. PZP phut ngai nawn tuanlou, PZA i nei ve leh chih khong kha mi khenkhat gen hi maw, hiai toh kisai bang a na ngaihdan uh? Ahi mah e. I Zomi kha a lian a lian lai, neuchik a en kha pawl om hi diam ka chi a. ZAA i chih pen Zomi Artist Association ahi a. Huai Zomi in a a huam sung en lehang, Zomi kha Paite te a di chauh a ente kha buai nak un chin. Hilele Zomi pen kua kua a hia chih leh Zomi sunga Paite om a, Vaiphei, Zo, huai banah Simte, a dangdang om chin hi. Nam sagih maw. A zah chet ka thei kei a, ngaihsiam. Hilele Zomi sunga pawl khat chauh omlou hi. Huaiziakin a Zomi Artist Association i chih sunga Vaiphei om a, Vaipheite'n a ZAA chauh a sen kei ua. Amau bing, amau nam bing a Vaiphei Artist Association, VAA a nei ua. Huai banah Simte kha ZAA sunga om a, Simte te'n le Simte Zaila Awi Pawl, amau nam bing a din a nei ua. Huai banah Zo a om ua, ZAA sunga. Amau Zote le a nam bing ua ding a Zo Artist Union a nei ua. Huchidan in a nam tuamtuam te'n a, amau nam bing a di a nei ua, hilele ZAA ah a om ua. Huaiziak a ZAA pen Paite te a di kia a en i et khak leh bel, ka re ZAA set mai di voi chih theih. Hilele ZAA in a, a tehkhinna'n, Paite mi lasa siam khat pahtawi dek, pahtawi ut ta leh, pahtawi theilou di, a ziak bang ziak? Vaiphei om a, bang ziak a Vaiphei a lasa siam om a huai pahtawi lou di, bang ziak a Zote lak a om a, ahihkeileh Simte te lak a om a chia. ZAA in nam khat chauh en theilou. Huaiziak a Paite te'n kha, Paite nam mite'n kha ZAA pen Paite te a na sa uh, Paite kia a na sa uh. Huai a hin ana hilou in. Huaiziak a hiai kikal en siam lou te'n a ZAA kha set sawm uh. Khenkhat in PZP bang ZAA dou di dan a ngaihtuah uh. Huai hi lai zang lou. PZP a kiphuhkhiak ding in a, Zomi Artist Association, ZAA a president kiang ah leng hichibang nam bing ZAA nuai a i lawm i vual Vaiphei, Zo, ahihkeileh Simte te'n leng amau nam bing chiat a pawl, lasa pawl nei chiat ua, ZAA a i kikhaikhawmna hi a. Ei Paite mite kha tutan bangmah kinei lou, a moh, ZAA lak a mohpuakna i let uh chih lou, i nam enkol di om lou ahi la lam ah, din hoih na sa uh hiam, poi na sa uh hiam chih a kidong a. E khai, ahi lua hi, poimoh ahi, hong ding un, chia ZAA te'n leng hon chi zom uh maw. Huaiziak a nam in a la khansak a poimoh dan theite a dia, PZP a din pen nak poimoh lua. ZAA dou di hi lai zang lou in. Tun a, kei bang leng PZP a secretary ka hih kawmkawm in a, Zomi i kikhaikhawmna a pen a leng a hon telsak ua, ZAA a leng secretary ka len a. Huaiziak a, a kikolai tom lou. Dam tak a i ngaihtuah leh dam in chin. Hilele, et dan neuchik a i et leh bel kiphutuah di mah bang hilele, lungsim lian tak toh i et leh a kiphutuah om lou, hoih a hoih ahi chih kha ka hon gen di. Ana kiphut khiak kha deuh ziak a kha ngaihdan tuamtuam hong piang hi zaw dan in koih dia maw leh. Huai hi na PZP sung a hiai member bangchin a na la ua leh huai chia tu leh la member bangzah khong om zou? Member toh kisai kha, hichi ahi a, tu lel in chu, ka theih khelh kei leh 30 leh chih lak khong, member pha din ka gingta. Huaite lak a kha, mi hiai hichibangte, lasa tengteng, lasa lunglut teng tel thei a, i kilna tel khiak dan om hia bangchi dan a? Kha, tel khiak chih leh om tuan lou. A ut peuhmah, welcome maw. Ahi a, huan a, khenkhat lemsa chiah lou chih bang om a. Lemsa chiah lou te bang leh, a member a va lak lut teitei na dan om lou. Huaiziak a hong tel ut nak leh, most welcome maw. Ahi ve. Musician khong kha lasa i chih chiang musician kha poimoh ahi pah. PZP in la chih dan a, hiai musician team deuh khong na nei om hia? Om tuan lou in a, ei Paite sung a music ana siam maw. Te kha poimoh a kisaksak te chia kizon mai. Hichia amau leh thanuam tak a hong tel mai uh maw. PZP a musician hiaite hi chih om tuam tuan lou. Maban a a ngaklauhuai mahmah, hiai PZP Music Award, hiai bang leh a trophy di kha hichi a om vilvel maw. Hiai kha hon sai khe di, a kisingsa lellel na hi nan. Hiai kha bangchik hun khong a sai di huai chiang a, bang a na panlak tou dan maw, hiai toh kisai a. Paite Music Award chihna ka na, a min di kha ka na vuah ua. Hileleng, ka kithuzak khelhna ua a se lua chu hi lawmlawm lou in a, hiai pen kha Calcutta a ki order ahi a. Paite mite lak a award music toh kisai a om patna di, nidang in chu 80s lai in a khatvei a omsak uh a chi ua. Huai nung music lam toh kisai a award hoihtak a om nawn patna hi a. Huaiziakin, deih thusam di, award ding bang leh i chia, hiai lam khong kimu maimai ahih louh di chih kha ka ngaihdan uh hi'n chin, sum tampi chu kiseng. Calcutta a ki order in, hiai award in kha, a award himhim leh hong hoih leh, mi mit ah leng, bang attractive chih di hia, zahtak tham, award leh a hoih tham e, chih kha min hon mu leu i award pen kha bangtan hiam a, a tungtuanna hong om tou pah di chih ngim kawm in a, Calcutta a kihih a. I tup tak pen ahihleh, i music leh lasa mite dopsanna, la phuak mite dopsanna di ahi a. Tup masa ah PZP term khat kha kum 3 ahi a. Tu kum kha a kum thumna ahi a. Huai a term bei toh kiton, a term beina ahih toh kiton a kum 3 dan a neih zel di chi in a. April lak, May ni 9 PZP kiphuhkhiak ni a neih di i chih leh lockdown in hon huam man ta. Kinei theilou in, huaiziakin tu hong tung ding October 26 ah i khotang hong veng deuh ta ahih manin a neih di a kichi a. Award kha a poimohna om a, ahihleh hiai khong thil sai khemkhem chih a om a. En lehang, i idol kum masa lam in a Zomi Idol hong om a, la siam tamtak hong kivawk khia ua. Bangmah la lam a kidemna hong om kei leh, la siam kuamah hong kivawk khe lou a om dimdem in. Zomi Idol tua nikum a i hon sai leh, la siam khutmal koih theih di khop hong kivawk khe nawn. Ahihleh, a omzia chu thil competition hiam, ahihleh pahtawina hiam, i sai chiang a, la sa mite hong kivawk khe zel, hong kithei khe zel uh. Tua award i sai in leh, i la sa mite hanthawn din tam sem hong kivawk khe di uh ahi, chih tupna liuliau ahi a, huaiziak a khenkhat, hiai in a tup kha tua la sa lellel te hanthawnna hi kawmkawm in a, i lungsim a mang theilou. La ana sa lui i nam a dia, pahtawina la i nam in ana piak khak louh om. Huaite pahtawina hun toh gawmkhawm ni, chia maw. Huaiziak a award, PZP award, chi in a. Den a ka gen tung kei a. Paite award chia kon hih uleh, kithuzak khial in, PZP award chia hiai tak a a hon gelh uleh, khai, a sia leh hi tuan kei, Paite Zaiawi Pawl, Paite chia, i kilawikhawmna min khat a award pen Paite award hi thou veve e, chi in a, tun a Paite award chi in a kon kheng thak ua. Hiai kha, bang a tua kum 3 dan a neih tou di chih dan ei ve maw, tup dan uh. Tu ban kum 3 nawn chia. Kum 3 dan a om tou di. Huailou in a sum leh pai khong kha, tampi telna hong hi pah, hiai bang trophy kha Kolkata in a order uh hi maw, huai chiang a, a event om hun chiang bang a leh sum tampi hong bei nawn di maw, huaite khong bang chi in a, na pul khawm ua leh haksatna bangbang khong a om a. I haksatna tampi a om a, sum lam a. Na i sep peuhmah leh a biktak in a music ah sum tampi a lut pahpah a. A mun kia hilou in a, a sound, a light, a van khelh man. Music van khelh man himhim tam. Etsakna din keyboard khat khel dek leh ni khat a 5000. Drum khel dek leh ni khat a a hoihte 3000. Huaiziak a, hua a dang uap kha lou a leh, hiai kon gente kha gawmkhawm leh 10000 hong tung tou dek. Huaiziak a thil sai himhim kha haksa pi ahi a. Tua award toh kisai hiai bang leh, ka budget uh kha lakh 3 khong ahi a. Sum zon kha a haksa mahmah a. A biktak in a ngaihsiat in leh kuaman i ngai kei dia. I nam kha damlou in chin, den a ka gensa hon zom zual leng. Kei bang PZP Paite lam a kihel. Zomi lam ten leh hon ngai uh, ZAA ten. He khai, la lam a, bangmah hiai lam a kiselna omlou e, chin va kipang, kuamah kikhen tuamlou. Huaiziak a, hilele i ngaihdan tuamtuam in chin, e khai PZP ahihleh, B side, A side, chia hon khen pawl om, en mi khen kei leng leh maw. Hiai kikal kha i nam a dia vangsiatna. Huaiziak a i heutu kuapeuhmah len khate'n leh, hichi lampang a thu leh la a khat toh i kitauh khakna om tham di, hilele huaite B side, huaite A side chia i kikhen pen kha tawpsan thei leh i minamte'n kikhanloh di, kikhanloh petmah di chih kimu thei. Huaiziak a i thilsai tungtawn a kha haksatna i tuahte kha, i nam chidamlouh hi poi mahmah hi chih kon zep tel zual dia. Awle, award toh kisai hi, hiai bang award khat kha a design ka deihdan tak uh om in chin. Ka design, ka deihdan tak uh kha tam ngai hi di. Tam ngai hi di in a sung vang di, tam ngai bangbang di, huai kha gold color hi di in music, huai music sign te tunga pai di. A ziak chu tam ngai pen i pu i pa khang a music in a zat masak ahih ziak a, a trophy di kha huai dan a ka design uh. Hilele khat a kha 13000 leh chih lut. Ahihleh 10 bang hileh chu award chauh a leh lakh leh chih hong tung ta. Huaiziak a, huai kha hon down sak ung a, amau neihsa design ei a toh kituak pen. Hiai thum a om chet a, PZP kum thumna chih khong a hisap kawm in maw. Huaiziak a, hiai kha deihhuai pen e chi'n, amau design sa kon lak chiang ua, aman hong tawm sa zek thei. Huaiziakin a, ka budget uh leh mu chiah lou hi napi a sai thei di dinmun a om in. Huchia sum ka zon chiang ua kha, ahi takin gen mai leh haksa a zon. 1000, 2000 pen a zon nuam in, 5000 tan a sing a si mai chia, i taina di vang. A tawp in a, hiai i minamte a dia khanvai mahmah thil hoihtak lah hi, i MLA te kia tai mai ni chi'n a ngetna ka bawl ua. Heutu YPA lamte'n leh hon panpih ua, PTC lamte'n leh hon panpih ua, hon genpih ua. Huchi leh, biktakin a i heutupa, i MLA Pu V Hangkhanlian in a, nge khai thil hoih a kai hiai hiai, theihtawp kon suah dia kong pang di aw chia. Aman a ka budget tengteng uh hon pe phial in a. Huchia maban hon sawn thei. Huaiziakin a, hiai trophy pen Calcutta hon saisak Liansamte leh i heutupa i MLA Pu V Hangkhanlian tungah nasatakin a kipahthu ka gen uh ahi. Hiai i kihoulimna dohkan i hamphatna lai in a kipahthu kon gen kawm di. Category khong la bangchin a na khen ua leh hiai kha, tua trophy piak khiat dite bang huailou in a, nominees i chih bang hong om di hia maw, huaite khong bangchi bang a tel, huai chia a jury board khong bangchin a na hih ua leh. Ka hih ut uh, ka hih nailou uh, a nawn chia hi ka chih uh kon gen masa dia. Music band, Best Music Band, Best Music Award, Music Band Award chih bang leh hoihsa. Hilele kon hih dek chiang ua, i gam a tulai tak a band omlou. Huai band omlou pi, band award pe dek leng kuate pe di. Huaiziak a, hiai ka ngaihtuah kawmkawm ua, a nawn, i tam nawn zel a, band competition leh neih di. Music lam a i khan lemlum di hi mai chih kha ka ngaihdan uh in. Huai kha, band a kha hoih sapi a kha hih theilou. In huai zoh chia best musician. Hiai chu om thei dia hong kilang sim in chin. Hilele tulai tak a PZP in music a i zat bass lam a siam om in chin, drummer om in chin, keyboardist om in chin, guitarist om in chin. Huaite a siamna hong tuam chiat sim. Kua pen chih kha haksa thou huai kikal a. Huaiziakin maban a en tou di ka chi ua, best musician leh best band kha, award kha a nawn a hel din ka hi ua. Huchilou category 10 lak a kha, achievement award ka chi ua, hiai kha tam deuh ka hi ua, a ziak bang ziak hiam i chih leh. Dena kon gen vuat, i lasa masate kha, i minam in pahtawina hoih lua na kipe kha lou in chin. Etsakna din, Thangboi Mangte bang, A min a minthang. A na si. Pahtawina mu man lou. Muan a ngaihte bang album 10 leh chih ana bawl. I minam in hoihtak a award ana, award chia pahtawina ka theihkhelh kei leh ngaihsiam, ana kipe kha lou. In mi gen ka zak, idea mah, amah leh hichia, hichi khop a ana om thou ing a, om khol lou pahtawina, chi kha hi chih leh zai ngam maw. Huaiziak a, i mi masate kha, hon na taisan leu leh, hon na sihsan hita leu leh. I chan sut masa a, a nawn chia zaw, a piak di leh khat chauh hita ve hi leh leh, tutung in zaw, Achievement Award ah kha, tam deuh hi di chi in. Posthumous a, a sisate pahtawina ah kha, Thangboi Mangte leh Muan a ngaihte kha, hiai award te piak di. A inkuante hong pai un chihna kisam a maw. Chia kha, hih theih, hih fuh kisa, hih fuh lou kei diam chih chu theilou maw. Hi leh leh kipak ta chih di hia, kon hih thei maw. Huailou a, i heutunu Lianlunching bang North East leh khatna na la. Huai ban ah, Rose chia i theih, nang dingin Rose chia, i heutunu Damhoihching. Huai apat i minam ana tawisangtute, pahtawina hoihtak i na piak khak khol lou te bang, pahtawina hun hi leh. Chi kawm in, hiai teng li kha, Achievement Award a piak sawm. Hi leh leh, hiai Achievement Award kha, sai nawn ta lehang, a nawn chia bel mi khat tung a hong kipe ta di. Tua chu i sai masak nai ziak a, a pahtawi khak lou, piansim teng pahtawi kawm sawm. Maw, ai dan ahi a. In, huai ban ah, gospel ah male and female a om a. Huai ban ah country a, ka chi ua, khenkhat in love song chi hou mai ve ua chi. Hi leh leh ka meeting chiang ua, a genre i khenna kha, khenkhat in a beat, a music paizia a genre kikhen, country, rock music kichi om in chin. Country kha, a genre dan a ngaihtuah pawl om un chin, huai leh dik. Hi leh leh country music i chih pen sapte'n a love song a thu a, a et chiang ua, love song leh country sung a guang uh. A gam ngaih late uh leh country sung a guang uh. A thu paizia pen maw. Huaiziak a tua leh, gam ngaih late leh love song sate kha country sung a hon guang. A genre lam, a music paizia lam en lou in, a thu phuah, a thu in a tunte kon et zawk chiang ua, country chi ni chia. Country ah, male and female mah om. Huai kha li hita in, achievement toh nga hita. Best choir, i gam in a, i khanpih mahmah choir om in chin, saptuam chih in a choir nei chiat, unau Mizote bang in a YMA choir leh nei lai, maw, YMA la pawl. Huai la pawl lam dop sang semna di kitupna ah best choir hong hi nawn a. Huai ban ah promising artist ahi a, hiai kha male female kihih lou in, i lak a pasal hita leh numei hita leh, la siam thak hong kivawk khete a di. Chi sawm ahi, huchi dan deuh in a kivual a. Hichi dan deuh a i volh tun kha, PZP sai ahi a. A nominee te kha, khenkhat in a message leh a hon khak zekzek a om ua. Hiai leh tel kha lou, hiai leh tel kha lou, chi amau theih chiat kha hon hi ua. Meeting in a, hiai chu i khotang a ding in a, hiai tan a kivawk tou thei deuh e. Mi in a, hiai tan a i pom thei uh e. Hiai tan a hong kivawk sang deuh, hiai in a stage, hiai tan a ana nei deuh e. Chihte in a committee in a a nominee di hoihtak a en detdet in a a kiguang a. I guan khak nailouhte kha den chiang in a, tunung a a hong kiguang tou zel dia. Hiai award pen kha, mi khat, hiai pahtawi ni chih lampang hilou. A siamna mahmah uh en maw. Huaiziak in a, hiai nominee a kiguan nung in a, endiktu di mi guk. G Lalpi, ZAA a la siam lui maw. G Lalpi ahi a, V Biaklal ahi a, Lunthawmte, i heutunu Lianlunching, i heutunu Damhoihching, leh V Hangpu. Amaute kiang a nominee a kipe tengteng, mark a piak di ua kikoih. Amau mark ana pia un, huai mark a piakna tungtawn ua a sang pente kha award kilasak di. Kuan la di hiam chih leh kou leh thei nailou tu tan a maw. In public voting toh kisai kha hichi om a, experience khenkhat a unau khen, nikum in leh unau khenkhat in a, voting a hon hih ua. Vote a hon hih chiang un a, i neih dan kibang lou in chin, i mi neih dan, i sum neih dan kibang lou in chin. Khenkhat in a company te houpih a vote tampi kikhe thei dia bawl chih om in chin. Voting lampang hong hih chiang maw, i namdang khenkhat in a nikum a hi uleh a kidem chiang ua a siam zaw pen second a om kha voting a a kingak ziak ua, a siam lou zaw pen amau mah in leh chi, a siam lou zaw pen kha first la kha ta. Huaiziak a voting i zat siam kei leh kha lauhuai chi in. Huaiziak in a voting kha hon kihih lou phot in 10% di khong a chu hileh chu a se phalou di. Hileh, point bangzah hiam lakna dia chu kihih leh kichi sim in la kichi lou thak in maw. Hiai toh kisai den chia i heutupa Mung in gen beh ut a nei diam a. Huaiziak in a maban, fair thei tawp a, a siam mah in a lak di, deihsak thu a pai theilou di, kihi ahi a. Etsakna ding in a, judge te mark score sheet i piak pen, a piak zah uh amau thei mahmah lai di uh maw. Huaiziak a, hiai in la kha, hiai in la kha lou chih chu, kihoulim leu leh, a dik leh dik lou amau thei mai di uh. Huaiziak a kou, a dik lou pi a hih theilou himhim. Huaiziak a, a dikte mah, a phute mah in a, award hon la di ahi chih kha ka saidan uh ahi. Khat ka gen uh chu ei nominee toh kisai maw. Tua nominee tel khenkhat bang in kha kisuan lauhuai sa sak thu khong bang hong gen ua. Bang a amau phu kisa lou chih bang maw. Tel a zumhuai sa chih khong bang om a. Unau Mizote bang i et leh ei sang a la lam a na khangthute bang chu award pen a la kha sese di uh chihna hilou hi leh, la siam tampi omna lak a kha nominee a, nominee mi li, mi nga omna mun a kei ka om khak ka nak hamphat e chih bang maw. La siam un chin, tua ei lakte kha huchidan a lungsim kipu lou dekdek kha sim in chin huai kha poi ka sa a. Nominee i om khak kha a nak hamphat huai lua. Mi tampi ei sang a koih tuak leh ana om thei maw. Mi tampi la siam om lai ei nominee tan a i om khak kha. Huai bang leh a hoihna hi pah in chin i va lak khak louh ziak a kha la siam lou hiam, mi non mu niam ni chihna lampang hilou. Eina nominee a om khate tan kha, chu, ana vou deuh mah leh hihna i lak khak louh ziak a siam lou lampang dan hiam, ahihkeileh zumna lam a lak louh. Teitei ding a, hoih ka sa a, ding a ka chih mah bang a, unau Mizote bang nominee a tel khak lel bang leh hamphat huai sa maw. A zai hichi bang, i tel khak a hampha hi chih a tak in a, ka gen nuam a huan a, maban a la lam a nak tak in a, i khang siamna ding a, la sa ana khawl sim i chihte bang leh a thak in a pan hon lau hen lan, la bang tam thei lam hon khah hi leu. Maban a award bang i sai di chia leh hong nuam mahmah di. Tu leh la kha i Paite sung la lam toh ka sai neng chik, a sai kha hong buaihuai sim a, a pantu khat i om kei leh hichi a ki om toutou di chih ziak in a Paite Zai Pawl in a hichi bang, award a khatveina leh hih toh, hichi deuh leh, hichi deuh leh chih, ngaihdan leh, om lou tham a, huai kou leh ka thei ua himahleh, a khatveina hih toh, maban a, tua sang a hoih zaw a pan lak, ka ut ziak un a, la sate leh nak sim in a, pan hon lan la bang tam thei lam hon sa leu, award sai bang leh hong nuam di ding a, U Lian gen a music band te bang leh maw, hong kipuah phat hen lan, huan a tuamtuam rap la sa bang leh ki om maw, huai khong bang leh, tam thei lam in a, tua bangte ding hong kisa leu. Chu, maban a, award i hawm nawn chiang bang leh, tua sang a thupi siamsiam ding ka lamen. Award toh kisai a ka gen beh ut zek a om a. Award in a kum 3 dan a neih di kichi. Award i neih nawn chia chu tua pat kum 3 kikal a te ki en thei di. Tua i patna hin chin 2017 tan khong kon uap sak dek chiang ua. a mi di bang leh a kidaih lou dekdek bang hong om. In huaiziak in a tua pen kha 2020 ma a teng. Khenkhat a sawt lote lah en tuan lou in. Hiai ma a kikhah khe teng a lom a, a tangpi a et hi top mai phot a. Huaiziak a a kum kifix theilou maw. In huchi kawm in a, ei mi nguta i heutupa Mung hon gen, a kei zaw chi un chin. Ei lawi in a, hiai kha kidemna hilou in chin, pahtawina hi'n chin. I kidemna himhim leh kiface ngamlou, a kei zaw kichi in chin. Hilele, a min kon gen mai dia, kia kipahpih huai chu, unaupa Biakmuan, Gospel Thang Biakmuan, a nominee a om in chin tua Bible zil, missionary maw, missionary a kuan. Hon message chenchen in chin, kei a nominee a tel kha maw, ka nak kipah e, ka phu lou a hiai tan a ka tuan theih leh nak thupi lua Toupa thupha chi in chin, Pathian min phat maw. Huaiziak a mihing zia kibang lou tak lak a, Biakmuan bang kipah dan ana thei a, ana thei mai. A nop a nop. Khenkhat in lah a kei ka tel ngal dia maw chi in. Huai, kei muhdan a chu, a nominee a tel in huai, a lak louh di uh lau. Huai kha lauhuai lou. Zum leh huai lou lua maw. I face ngam di uh, nominee tan a tel theihna kipahhuai a chih. A positive lam a thil et dan leh i kisin uh ngai. Chih kon behlap di Mung gen leh poimoh ka sa lua. Huai hiai award om chiang a kha maw, hiai hawmkhiatna om chiang a kha bang a mipi tel theihna di dan hia leh? Hichi a om a. Mipi tel dia kon hih dek chiang un a soiselna om kha di aw, i Covid pen neuchik hong relax sim lele mipi hu tam lou leh bang a chi diam ka chi ua, huaiziak in a live a hoihtak a sound hoih thei tawp a khah khiak zawk a, min inn chiat a, cable khawng a ana et di uh, ana et theih di uh, ahihkeileh PZP channel YouTube a et theih di, phone leh wifi join ten leh TV ua en thei thou di chia khah khiak sawm ung a. Hileleng, choir te bang, choir kha li hi un chin nominee a. Huaite la sa dia kichial vek in chin. A hong uleh chu 100 lam hong ching di uh. Huai nitak a praise night toh kigawm di phatna la, gospel la chauh toh phatna la, concert chih pian a om di ahi, om kawm di ahih ziak a, gospel la 30 khawng kisa lai di ahih ziak a. Mi chu expect dan a, heutu khenkhat leh hon sponsor khenkhat om un chin award hiai a trophy te bang maw. Huaite toh a innkuante uh toh gawm leh mi 200 khawng a di dan a kingaihtuah sim. Mi 200 khawng a thei di. In huai ban a, bangchin ka hih style zou di ua maw ka chih chu ka thei kei a hilele. Mi na award hawm chiang ua red carpet nei sek uh hi ven maw. Huai red carpet chih pen chet kha bangchin ahi ua chih va thei thuk khol kei leng leh. A hong kuante hiai award sim dia hong kuante kha, khai, chia, ana chibai, camera toh ana interview zek nuam na sa hia chia, amah feel dan kam khat khawng gensak. Limlak ana bawl chih khawng. Hiai award hawm un a, bangchituk a hoih in a ka hih zou diam chih chu ka thei kei a, red carpet. Mi hih dan thei kei lehang leh, limlakna mun i chih hiam ahihkeileh, a hong kuantute feel dan genkhiakna hun di khawng bawlsak chia red carpet kha bawl ka sawm ua, huai kha i gam a hih ngeilou kihih dek ahi a, ka siam diam a hilele huai khawng chu om di dan ahi ka plan dan maw. Paite Zaiawi Pawl PZP sunga member na neihte uh kha, a tangpi a la siam tamzaw ahihmanin a maw. Amaute kha bang a, la sa ding bang a pawt khiak chiang hiam, mi bang a chial chiang a, bang a rate midang in leng nei thou hi ua maw, nou PZP sung bang a rate bawl, na bawlsak ta uh hia, bawlsak na sawm uh hia? I heutupa Mung in leng hon kum leh hiai chiah chu ka niuhna kon gen di ua, poimoh lua hi in a ka ngaihtuah. Ka PZP kiphuh apat in a kitum tou a, a kigen ging sunsun chiang in a message a kimu chu, i la sa mite sum duh na uh e, chih kha message a kimu a, kei bang leng nih vei ka mu ta a. in i minam in thei a theisiam nailou rate neih toh kisai. Hichi'n kon gen dia, la kikhum in chin studio ten rate nei uh. La khat a 3000 khong solo ahihleh, la pawl ahihleh 5000 khong. A rate uh kha la i va khum di leh va zat mai ngai. La va kikhum in chin, kikhum zou a video shoot di, a video lam editing bawl ten rate nei uh, 5000 i va piak ngai. Ahihleh, la toh kisai ngen hi, tua. A lasatu pen in rate a neih di pen ngai a ngai theilou pawl om, sum duhsa pawl om. Unau Mizo te'n a government a ahihleh, government in a chial leh mi khat a 10000 a piak di uh. Huchilou mimal in a chialte kha 3000 ahi a. Unau Hmar ten leh bawl ta uh ei gam ah hia. Hmar Artist Association ten leh a rate di bawl uh. In rate om a hoihna om. I khanlawh louh ziak taka om. Lasa mite toh kikupkhawmna a kinei a, zan lam in a. A hon gen uh chu, lasa dia hon chial uh. Ahihleh track neilou ka hi aw chi. Ahihleh aman a track kha studio va bawlsak in chin 1500 bei. Track bawlna. Ahihleh track bawlna a studio va bawlsak pen pia, a mimal a kipiak in, lasa a hon chial, a chialtute kiang a va hoh ta. A va hoh chiang a, lasatute'n 1000 pia uh. A huchih leh chu, lasa a, a va kuan man 500 loss pha lai, piak nak sang a. Khenkhat in a, 200 khong a khut a humsak chauh uh. Huai kha tamsa mahmah. Khenkhat in a kam a ka zak ngeingei bang, lasa mi hi un chin hiai khong a, i chial leh chu lasa mi hi ua lunglutna hi un chin, a hong sak duai voi, huchia piak di chih leh ngailou pi, chia kam a kei kiang mah a hon gen leh om. In khenkhat in a 500 khong pia uh, huai kha, a kuan leh pai leh ngaihsak nawnlou, a paina di kichei kawm, puan teng kawm, gamlapi a pai chih bang leh haksa pi. Huai kha ngaihsak nawnlou. Hiaite tengteng kha ana om tou in chin. Ahihleh a rate nei di chih chia sum duh lampang hilou. Ahihleh i lasa mite i ngaih poimoh taktak leh chu rate a neih uh ngai. Rate i bawlsak ngai. A ziak ei lawi khanglou lou lua in 300 khong i humsak chat leh pe fuh kisa mahmah. Hilele i track te kha a bawl man leh la leh 1500 lut. Huaiziak a hichi'n kibawl leh hoih deuh, hiai pen kei mimal a ngaihdan ahi ta a. Maban a kha ki en tou hen la, i mipi'n a hon pom theih deuh hun bang leh ngak zek, hia ngah ahihkeileh bawl pah hoih diam chih kha ki en tou hen la. Track omsa ahihleh hiai zah. Track omlou bawl tawm ngai ahihleh hiai zah chia. Pilvang taka leh bawlsak tou lai ngai di a bang. Huaiziakin a, hichi om in chin, ahihleh lasate'n a va chial chiang un a, a kigen kei dua chi om in chin. Ei lawi kha kia kimaingap thei hang a. Advance a piak leh tum khollou hang a. Va chial in, oh, okay, okay, chi pah in. Hilele i chial zoh chiang ua a dekna gam a kiteng in chin, a dek a chih zah uh kha piak sawm lou himhim. I ngaihdan a kha huai zah gen ahihleh chu hiai zah pe leng, hi thei di ei ve chih ngaihdan nei mawk. A lasate'n lah ahi zah, a kilawm hun zah leh gen ngam lou a, a tawm lam gen hi nalai. A petu pen in a gen zah sang a tawm zaw hon piak chia chu 200 300 toh in a kik nalnal mai ngai. Huaiziak a lasak chu ei mi a dia lawk lou hi tai ve. Huaiziak a, a rate kha bawl hoih ka sa a, a pawlpi PZP in leh hoih a sa a, i nampi tuamtuam te'n leh bawl ta ua, a mipi'n chu kideih nai hetlou, hoih kisa lou. Hilele, i muh bat louhte kha hun khenkhat a pai ngam ngai ahi chih kha chu kei muhdan hita, soiselna om lele maw. Hiai toh kisai mung in a hon kup beh leh hoih di. Hi pah huai ka sa. Hiai toh kisai kha, i lasate haksatna hi a. A gen khiak ngam gige khollou maw. Dinai chih bang a sum duh lua chih khong, ei sum thei lua chih khong, ei lak kha kipahtawi sang a, ahilou lam a, lak lam kha kihat zaw sem ei na, koimah leh gen khiak ngam lou la, ka haksa sak uh. Huchi lom kei leu la, kisa kei, kei leh gensiat bang tuak uh chih khong maw, hong om tou in a. Rate toh kisai kha, i chih mah bang in a, tu chiang in a hi, poimoh mahmah hi a. I lasate kha vangsia ua daw ka chihna khat om a. Tu chiang in a, kon gen chihna din kon gen dia. Nidang khong in a football tournament khong om chiang in a, hon chialtute na chihna, hon chial top a va kimawl ua, huai kha hi mai maw. Leh tu chiang a kha, match khat a 1000, a siam deuhte 2000 maw. Chih ngen hita, football bang leh, huan a khut siam silbawl khong hita leh min. Amau talent a neih khomkhom te uh kha, 10, 20 a muh theihna uh. Khenkhat te'n kivakna leh zang thei pawl om. Khenkhat te kivakna dia hi kei leh leh. Amau pocket money di tan a maw. A siamna uh a talent te uh kha sum muhna zang ta uh. Hileh la siamte kha, tua bang hi theilou. Public lam te'n kha, kithei siam lou maw. A sung tak a theih louh chiang a kha, gen gen nak un hi leh leh. A theih chiang mahmah te'n a theih chiang chu. A tam thei lam piak kha ut uh ahi ua. A tamzaw in i theih siam kei kha i theih siam uh poimoh mah ka sa a. Huan a, a rate toh kisai bang leh ngaihdan tuamtuam om ahihman in a, hiai bang leh, tua maban a PZP in ka hon hih tou sawm ahihna mipi in a, i lasate hi ei theih tan in a, phungvuh leh i chi a. Midang a, YouTube a, ulian hon gen bang in a, studio bang la khum man hong om pah, video a la bawl man maw. A sing a sim hong lut. Ei ziak a lasate a dia kha a bangmah amau a dia a hamphat ding omlou. Tekhin a kuate hiam khat in a, mou khakna hiam, mou lopna hiam la sa bang hita leh. Tu chiang kha mi kuakua, school kai, college kai, private a sem ngen ki hita kuamah a man vekvuk ki om nawnlou. Mi khat ei innkuan program dia la su hun khat hong zang bel chia, hun hong zang di bang, dinai gen mah bang track 1500 a va bawl sak in, a hun a va zat bei na 1000 khong ana piak tou ta chu, a hun a va zang tunu tupa dia kha, a phattuamna om nawnlou maw. Huai sa chu, a sepna lam mah a ngaih poimoh mah dia hong lawk zaw. Tuna khenkhat bang a khatvei absent leh, a ni khat loh kat ngai chih bang om ui chu. I lasate khenkhat bang hon gen uh maw. Huai ziakin a, i lasate kha, ei thei tan in a, kuapeuhmah in a, chialna bang hiam innkuan vai program mou khakna, ahihkeileh bang hiam program chial nop i neih leh leh, a kilawm hun tawk kha, piak kha, ching thei leh hoih mahmah din ka gingta a. Tu malam ziakin a, Lamka toh kileh, unaunu Mizoram a pat a la siam Vanlalhriati maw, in interview bawlna ka na ngai kha, huai leh man leh ana gen mahmah, Pathian thugente, ahihkeileh Pathian lasate chih ziak a amau kha va piak lou di chihna hilou in a, a sum lam, lamen lua chihna hilou in a, amau leh pahtawina bang hiam bek kha, piak kha, i chin uh poimoh ahihman in a, kuapeuhmah in a, i lasate kha, ei thei tan in a, phungvuh in a, kithuahpih leh chih ka deihdan. Mizote bang la siam pung uh, a ziak chu amau GPay khong a leh, la TV a sa siam a muh uleh, a number zong un chin, la siam a sak man uh chih di hia, kipak lua un GPay khong sum thon uh. Ei ve. In zan lam a Mood Station te kha, band ahi ua, Mood Station kichi a band min uh ahi a. Tua ei dan a TV a live performance, live talk show neihpih un chin. Sum piak theihna hun hong uh. Dakkal 3 sunga 30000 leh chih lut. Huaiziak a Mizo amau leh deihkhop louhna un chin hilele ei toh teh dia Mizote a lasate a tawisan nau maw, la siam uh thuai mah ei chu. Ei lawi hileh chu i tatkhelh zek, huai va piakna mah lak a tatkhelh zek ngak a, a tatkhelh zek leh koi hiam stage khat houlim theihna mun dia gen a gen nainai maw. Huaiziakin a kiphalna lam leh i miten i nei uh ngai hi. Hileh i la siamte neu chikchik a i pankhawmte'n dom taktak ahi chih kha kon behlap di poimoh ka sa lua. Khat kon gen lai aw zual in a, i he tu ka sai ka gen pha nong om lai a. A ziakin namdang chu thu tuam phot hita leh, ei Paite lak kha, la leh i lunglut ua mai na. Ahihziakin a, dena kon gen neu neu te kha, i problem hi a. La khat ken leh kan, ana la bang hiam ana buaipih kha sim ka hi na. A tangpi in a la toh, video toh shoot man a kha 10000 khong bei chu. Maw le, album khong hon bawl chiang ua kha, la 10 khong, 12 khong chu, a lak a sim hong hi. Album khat hon zuak khiak chiang kha 150 khong hong hi. Hileh huai album pumpi man pen kha, a vek a, a producer te hiam a, a saitu ten kha, a lak a sim siang chu. Huai kha en album khat 150 in a lei kha nak nat lou lou tel maw. Hiai toh kisai kha, ka gen uh na chu, tua ka u, Kau Ching, Dam Hoih Ching ahi a. Aman hon gen chu, in a album hong zuak himhim om leh, i ngai man hia, i ngai man kei hia, thu tuam maw. Min sum tampi a bawl uh in a, a siam leh siam lou pen leh thu tuam, i kithuahpih theihna in a, nei nei kei leh leh, thawn kik sak lou di, lei sak teitei di, chih kha, amah pai dan ahi a. Tua mah bang a huai hi ken leh hoih ka sa a, album khenkhat lawm leh vualte bangin hong zuak sek ua. I kingai man lou mah, ahih takin a etna di khong mah leh om khol lou maw. Hileh leh, en leh, amaute kithuahpihna banah a sum sen zah leh kitheihpih lou te leh chiang a, i hih theihna dan dan a, album khat chu na kileisak gige maw, va kivetsak zou gige kei leh, hichibang kha lungsim put kha ngai hi a. La lunglut lou, la siam lou tawp in leh, la kha kingai ut thou hi chu. Huaiziak a i la siamte, a bikin a i Paite ten, i la siamten la hon sa kei leh uh, Vaipheite la khong, ahihkeileh unau Zote, Mizote la khong, Sapte la khong ngai ngai di maw. Maw, huaiziak a i la khong i hon hauh leh dek kha i la siamte mah hong ngai. Ahi na amau a dek kha sum sen uh tampi hong hi nawn. La khum i chih bang leh, a mi zong te khong khum zoh di bawl zoh di na hi lou maw. Huaiziak a hiai kha, mipi leh i theihsiam a, hichi dan ahi maw, la siamte dinmun haksa sakna uh, chih thei kawm in a, naktak in a, kithuahpih leh chih, ka deihdan ahi. Copyright toh kisai bang kha, buaina neuhneuh om ahi chih kha i thei chiat a, a diakin a Lamka khopi bang maw, hiai kha la toh kisai mah bang a di buaina na tuak hun khop om, la siamte bang. Ahihkeileh la phuaktu leh la sa kikal khong, ahihkeileh tuamtuam te hiai toh kisai a PZP in a copyright kha bangchi in a na etkai tou sawm leh. I meeting dena, i ma a i gen topic, lasate rate chih toh, tua, copyright toh kisai kha meeting thupukna leh sepsuah di sa in a om a. A sepsuah di dan pen kha, gel di in a a kikoih lel a. Hilele etkai tou di hi chi in a thupukna kila khin a. Hiai toh kisai kha legal advisor leh neih hoih chih kha ka gen khawm uh ahi a. Dan siam khenkhat advisor dia lak di. In ei lawi kha, i chih mah bang in a, mi upload sa kha ana download in amah channel a upload in huai kha i gen chiang a, he a he uh, ei bang a moh hi zaw leng kilawm chih kha a tam in a tam a. Huaiziak a, i mi a hoihna dia zan lam in a hichi'n kon gen zual di. Switzerland kha gam siangthou hi'n chin. Gam siangthou penpen pawl a khovel in a chiamteh hi'n chin. I mi khat unau Myanmar te toh ka kimu kha ua. Ahihleh bangziak a na Switzerland hichi tuk a a mi hoih maw, a mite diktat lua maw, huchi tel a siangthou ka chih chia ka dot leh. A system uh dik, a government paidan. A system uh a zuih teitei ngai un chin, a mipi a system in bawl hoih ahi chi. Tuna leh, khase sim lehang leh, pan lehang. Huchibang a copyright susia mite kha, legal advisor te kiang a tun in. Khatvei khong, i hoihna din case nei lele, huai in a midangte hon bawl hoih leh maw. Huaiziak a, ei lawi chu a gilou lou leh kihi chiah lou, lah mi toh kinak luat di leh ki ut lou lah kina. A ki om in chin huaiziak a, maban a chu, bangchi'n kon semsuah di uam chih pen a kithei kei a, kei na ngaihdan a chu, khatvei a huchite kha, news khong leh suah mai di, mat khiak di, police case leh neih mai di. Hileh huai kha, i khotang in hon mu leu. Huai dena a system un mi bawl hoih ka chih dan a maw. Mi khat khase sim lele, pan lehang, a dangte hon bawl hoih dia gingta ing a. Huai kha. Tunung a i huchih khak uleh leh gilou lua i kichi kei dua. Dan hi. I houlimna uh a nuam a, a tawpna pen dingin a, PZP na kalsuanna te uh bang maw, maban a kalsuan tou nang hiai bang na nei ua, huailou in a project dangdang na na guan tou uh, tua sepsuah dingte bang maw, huai ban a artist i neihte a ding bang a, poimoh diak music leh la toh kisai a khansiatna ding ua poimohte, entute kiang a tawpna pen ding gen thei diam? Houlimna leh ka gen kha ua, vocal training kha i la sa siamte, ei lawi kha, i TV a i et khong, phone a sap la i sakte khong ana zui in huchia siam khe mai hi a nga maw. Siam lou tel. Huchi kawmkawm a, a technical taka bang khenkhat chiang a hu sam om. I siam kawmkawm a hu lak buai. Ahihkeileh, i oih di ta nawi tung zou lou deuh. I chia mipi vantang in la a theih lou, la technical takin a la sa mite ngai lehang a siai tak chu hichi leh chih kha a thei om zel music lam lunglut te a dia. Vocal training bang leh la sa, i Paite la sa mite a ding a, nei thei leh chih khong bang leh ka gen khak uh ahi a. Huai ban a stage piak tam di. Stage piak tam leh a dik taka i sum leh pai zon haksa na in chin, Tangmai Festival khong a heutute'n hon zat uleh, huai ban a Tangmai Festival a kha nih vei ana kizang in, gam ngaih la zai oih zan khong a ana kizang in, huchia stage i hon piak a leh mi hong khang taktak uh. I kipahhuai amau a hon chi khol diam chih chu ka thei kei a. PZP hong ding khiak a kipat a stage i kipiak a pat a min, midang chial hon loh mi li leh thum om sam tai chu huaiziak a manpha lua maw. Huai lam a mu khalou te'n chu mu lou maithei lele. En, i na tot kha kei chia, a guk a kua theilou a chu ka kipak ta mai chu. Huaiziak a i nasep hoih pen kha midang hon theihpih luat leh ngailou a, en nuam i sak pen mahmah bang leh hamphatna hi'n. Maban a kha i chih mah bangin, i PZP pen A team, B team a dia ngaihtuah khenkhat in kha, la sa mi teng kha kichial sim ei ve dik taka. Hilele, hong lem thei nailou deuh om in chin. Huaiziak a, hiai kha lem leh lem louh thu hilou a, Paite mi la sa mi, Paite mi la phuak mi, Paite mi musician ahih nak uleh chu a om di uh hi zaw ei ve hi taka maw, zot leh ngailou a. Tunung a, huai a hong lut khempeuh kha group a kibawl a, huai taka kha siat ni, phat ni, numeite pasal neih ni, pasalte zi neih ni, sih ni khong a, bang hiam ki recognize pih a, kigalna piak tuah chih khong kha hih kisawm in, huai ningning khong bang leh i la sa mite i pahtawina hong hi. Huaiziak a hong lut khemkhem leu chu stage leh mu tam zaw di uh, amau a leh khanvai zaw in a ka ngaihtuah a. Huaiziakin a kuapeuh hichi a om a, a lutte tengteng la siam hi tha lou. Kei bang leh la sa thei siam lou. Mi khenkhat leh huchi, hilele stage piak di. PZP in a stage a piak nung a hong kisot mahmah a ka thei uh bang leh om. Huaiziak a, a lunglut nak uleh hong tel leu, hun teng a chu kipe zou lou di, hilele stage bawl sak theih liaina mun a kibawl sak sawm. Mi'n a mel theih ua, mou lopna a chial ua 400, 500 a muh uleh hong phatuam sam. Khenkhat, mi khat leh nih bangin chu, nekpi hi kei lele, a nek zonna uh 50% domkang zou bang leh chu om ei ve ta maw i lak a. Huaiziak a khang kawmkawm i hi chih leh kithei in. In PZP, hichibang a mipite'n na hon support na uh, na hon ngaihdan na hon share zel uh leh non tawsawnna ziak ua hiai tan kitung, a pil pen ki hilou, siam pen leh ki hilou, hilele ngaihnatna leh i mi i nam i hihna toh non itna ziak ua hiai tan kitung ahihmanin a, kei apat in a kipahthu hiai tan a ka hon gen di. Kipahhuai mahmah e. Tuni a hiai a Paite Zaiawi Pawl heutute gel toh i houlimna uh hiai teng hon sak ding a, a hon gen bang ua maban a hiai Paite Music Award kha hong kihawm khe di ahi chih kha a hon gen ua, a phurhuai leh a ngaklahhuai mahmah khat ahi a. A hon gen bang un a nominee a om khalou bang ahihkeileh nominees a om in hileh award la khalou chihte khong kikal kha, lasiamte a di bang a kha dipkuatna bang leh om thei himahleh, hiaite tengteng kha heutute'n a hoihtak a en detdet kawm a hon hih uh ahihman in a, a hih dandan uh pom siam tak a lasate leh i kisak siam a poimoh a. Huailou in a mipite mahmah in leng i mohpuak ahihleh i lasate kha bangchi leh i domsang thei dia, bangchi leh amaute i kithuahpih thei dia chih lam kha, a thak in a i lungsim ah i koih ding a, maban ah hiai Paite Music Award kha hoihtak a hong tung a, huan a award te hoihtak a hong kihawm khiat a, huai hun kuapeuhmah in a i na et theih chiat kha i lamet pen hileh maw. Tuni a i houlimna uh hiai teng hun sak di, kipak e.